tere armsad lapsed! Täna on jõulude esimene püha ja mul on tohutu rõõm, et olete tulnud minule jälle külla. Mis me siis täna teeme? Mul on plaanis teile lugeda veel üks väike lugu, aga seekord sellisest raamatust, mille jõuluvana tõi minule. Kohe ma näitan seda. Jõulud on selle raamatu nimi. Ja siin raamatus on päris mitu lugu. Vaatame korraks koos. Siin on kokku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 lugu. Ja kõik need lood räägivad sellest, kuidas loomad võtavad jõule vastu või kuidas nad nendeks valmistuvad. Siin on karude jõulud ja kasside jõulud ja hiirte jõulud, jääkarude, orava ja teiste loomade jõulud ka. Ja kellel tekib huvi, mis moodi ülejäänud loomad oma jõulusid vastu võtavad või nendeks valmistuvad, siis ma arvan, et võib olla nii mõnelegi lapsele jõuluvana samuti tõisele raamatu. Aga kellel ei ole, siis tasub emal isal nööbist võtta ja minna raamatupoodi. Ma usun, see raamat on raamatupoest ka täitsa saadaval. Aga mina otsustasin, et ma loen teile täna siit ette ühe loo sellest, missugused on hiirte jõulud. Kohe ma otsin selle õige koha ülesse, et kuidas siis hiirte jõulud tulevad või kuidas hiired üldse jõulude nii jõuavad. Ja nimelt räägib see lugu kaelushiirtest. Need on ühed väga pisikesed hiired, kes elavad muidu, ütleme, et nad elavad looduses. Aga nad on nii väikesed, et kui talvel lumi nende maja katab, siis on neil väga raske oma urust või pesast ennast välja kaevata. Ja kui nad sealt ennast välja kaevata ei saa, siis ei saa ju nad näha ka tõelist talve ja tõelisi jõule. Ja sellest see lugu nüüd ongi. Ühel päeval uudistas üks hiireke kalendrit ning avastas, et jõulud on juba varsti kohal. Ta mõtles oma ette, et nii väga tahaks end lumesest välja kaevata ning kas või silma nurgast näha, kuidas need jõulud kohale jõuavad. Kui ta lõpuks peakese lumesest välja pistis, märkas ta eemal seistvat lumememme, kellel oli kübarasemel peas auke täis ämber. Kui me nüüd korraks siia pildi peale vaatame, siis siin see ämber ongi. Ja näed sa, augud on ka täiesti ilusti näha. Ühest august turritavad isegi heina, oksad või puurisu turritab välja. Nii et hiireke märkas siis seda lumememme, kelle peas oli aukudega ämber. Hiirekesele tuli pähe üks hea mõte. Ta lipsas lumememme juurde ning hüüdis. Hei, lugupeetud lumememme, kas sa võiksid oma ämbrist elama võtta ühe väikese pere kuskil kevadeni? Kui palju teid on? Meid on 10. Oi, teid on ikka väga palju, hakkas lumememme muretsema. Ah, mis sa nüüd? Teistes peredes on veel rohkem. Pealegi oleme me väga väikesed, rahustas teda hiireke. No kui sa nii arvad, siis tulge aga edasi. Oli lumemem nõus. Aga miks sa nüüd kevadeni? Te võiksite siis juba ju mitmeid aastaid elada siin minu kübaral. Ma tänan, aga pole vaja. Kevadeni sobib meile väga hästi, ütles hiireke. Hiireke ei tahtnud lumememme kurvastada ega rääkinud sellest, kuidas asja lõpp tegelikult on. Nimelt ei teadnud lumememme, et lumememmed elavad ainult lühikest aega. Mitte keegi pole kuulnud ju lumememmest, kes oleks suve üle elanud. Mina arvan, et ka teie ei ole kuulnud lumememmest, kes oleks järgmise talveni vastu pidanud.
ma arvan, et ka kõik teie lumememed, mis te olete meisterdanud oma koduõue või metsa alla või parki, siis kevadised päikesekiired sulatavad nad ju lihtsalt ära. Aga selle üle on meil ju jälle rõõm, me saame uue talve hakul uued lumememed meisterdada. No võt, selline vahva lumemem, kes oli nõus võtma hiirepere enda kübar alla kevadeni, et hiirekesed näeksid, kuidas jõulud tulevad. Ja mis siis edasi hakkas saama? Hiireke kiirustas tagasi omade juurde ning mõne aja pärast oli kogu hiirepere lumememme juures. Lumemem keeras oma pika harja teistpidi ning hiirekesed ronisid mööda seda ülesse. No vaatame nüüd siis, vot. Sedasi keeras ta oma luua püsti. Ja hiirekesed ronisid siit ülesse. Üleval oli neil vaja aga teha väga palju ettevalmistusi. Ämbrisse oli vaja ju paigutada aknad, uksed, trepid. Lisaks oli vaja puhastada lumest lumememme nina, mis on ju porgandist, nagu me teame. Valmistada talveks ette küttepuud ning muidugi valmistuda ka lähenevateks jõuludeks. No võt, siin siis on näha, võt kui tore porgandi nina tal on, on ju. Üks lükkab porgandi pealt lume maha ja teine lõhub siit ära jääpurikad, mis on porgandi külge tulnud. Ja vat, kui nutikad hiired, nad on isegi kiige endale siia pannud. No kas pole tore? Aknad on tehtud sisse ja väike rõduga uks ja sisse pääse. Näed sa, korsten ja ahi on sees ja väga toimekad hiirekesed. Väga, väga toimekad hiirekesed. Ja kõik see rõõmustas hiirekesi nii väga. Nii kõrgelt näeme kohe jõule, kui nad tulevad, rõõmustasid kõik koos. Ja nad ei möödu meist kindlasti märkamatult. Vaat selline tore lugu. Lumememm oli väga lahke ja hiirekestel ei olnud ka muret. Ma usun, nad kindlasti märkasidki jõule, kuidas jõulud tulid. Ja ma arvan, et ka nende juures käis jõuluvana, eks ole? Aga võt, selline lugu sai siis sellest, kuidas hiirekesed oma jõulusid näha tahtsid ja nüüd neil avanes selleks ka võimalus. Aga olge siis tublid, ma usun, teil olid vahvad jõulud, ma usun, kellel käis jõuluvana, kellel käisid päkapikud, igatahes olite te kõik tublid ja head lapsed ja mul on rõõm, et te mulle külla tulite ja võib-olla järgmisel nädalal tulete jälle. Eks ole? Näeme siis!